Selâm aleyküm, balaçıqlar! Bugün biz yapacamız mantı. Mantı yapmaq içün kerek qazan, qıyma, qara biber, soğan, tuz ve Dumba. Dumba. Hatice, söyle. Hamırı içün ise ne kerek bize, qızım? Ve suv. Tuzlu suv ve Un. Un. Hatice şimdi hamırnı yapacaq. A men ise qıymasını. Unnıñ içine suv qoyamız. A men ise qoyacaq qara biber. Qoy suynu ve yarısını qoy, qızım. Ve başla hamırnı basmaya başla. Yarısını qoy, qızım. A men birinci, a men de başlayım. Nazlı ise qıymasını yapacaq, öyle, qızım? Qoyamız etni, episini qoy, qızım, etni. Qarıştır hamırnı, Hatice, bas hamırnı. Bir eliñnen çanağı tutaysıñ. Men tikaran qoydım. Tikaran qoydıñ. Şimdi toqta, Hatice daa qoysın. Nazlı, sen qoy soğannı ve qarıştır. Episini? Episini qoy. Mantınıñ içine pek çoq soğan ola, pek çoq. Yavaşçıq, Nazlı, qazan tikaran ağır. Episini qoydıñ? Elinen yap. Ya, o olmay, qazan ağır, onıñ içün. Şimdi, endi sen bar, tuzunu tikaranca qoy, qara biber, toqta, Nazlı. Qara, yahşı, qoy, qoy, able al ve sep. Elmazcıq da yardım etsin, qara biberni qoysın. Çek çanağı Elmazcığa, Nazlı, çek çanağı Elmazcığa. Qoy. Day sen açaymı? A to o qapalı. Qapalı? Dur men açayım. Oldu. Bu pek çoq, able. Soñu çoq qoyar. Oldu. Çek, able, tikaranca qazanı. Elmazcıq qoysun qara biberi. Sen ise qarıştırırsıñ. Elmazcıq da kerek ögrenmeye. Baqıñız, bu sefer hamırnı bizde Hatice basacaq, öyle, qızım? Hamırnı azırlaycaq. Hatice, sen suv aman çoq qoyma, mantıya bu qadar qoydıñ, yeter. Şimdi qarıştır unnı eliñnen, qarıştır, qızım. Nazlı ise, qızım, saçlarını arda yap, Nazlı. Nazlı, saçlarını arda yap ve başla qıymasını soğannen qarıştır eliñnen, able. Soñ men baqarım tuznı, bir şey olsa, qarıştır, Nazlı, qarıştır. Men tuznı qoydım eki. Eki kere qoydıñ? O bir. Biber üç kere. Biber üç kere, bir şey olmaz, onı sen. Hatice, sen de qarıştır. Hatice. Hatice masal baqay. Kerek tez yapmaya, babamız tezden qaytacaq işten, aç, öyle, qızım, bize kerek yetiştirmeye kerek. Yavaşçıqtan sepilmesin, tökülmesin, Nazlı. Ne o qadar çoq qıyma? Mantıya çoq qıyma. Bu bizde, bu bizde dumba, öyle? Men bilmeyim, bu qoyun yağı işte, öyle, quyruq yağı. Onı babamız pek seve, onıñ içün biz onı qoyacamız mantınıñ içine, ayrı-ayrı, dane-dane öyle qoyacamız, öyle qızım? Qıyma qarıştırmayıp. Hatice, sen Bas, bas hamırnı, bas hamırnı. Közlerim acıtay. Onda içinde soğan bar, onıñ içün acıtay. Hatice, toqta. Olmaz, qapat közler acıtay. Baqayım. Sana daa ne oldı, qıranca doğru. Qarıştır. Hatice, ableye qarıştır, bütün un suynen qarışsın. O soñ kerek olsa qoşarıq, şimdi kerekmey. Acıtay öyle Elmazcıq. İşte o faydalı pek, o mantınıñ içinde çoq soğan ola. Soğanda qaysı vitamin bar? C. C vitamin. Balaçıqlar hasta olmasın diye öyle. Onıñ içün biz. Soğan pek Hatice, kerek aşamaq. Kerek aşamaq, pek faydalı soğan. Şimdi baqayım, toqta qızım. Ana ne güzel oldu. Baqayım. Yoq, Hatice, men bilsem sana yeter suv. Qarıştır, al, unnen qarıştır, qarıştır, qızım, episini. Güzel qarıştır, qızım, able, eliñnen qarıştır. Elmaz, qapat közlerini. Yoq, qapatmaz. Pek yaqın yaqlaşma sen şimdi. Közlerim pek acıtacaq. Ebet, közler acıtacaq, soğan o çünki. Şimdi o geçer, eşi, qorqma, şimdi sen alışırsıñ. Siz men anda pencere açayım, ne olmasın diye. Ana, men Acıtay közcükni. Yahşı, qızım. Nazlı, ver baqayım, qızım, qıymanı. Yoq, sen biberli onı yapmadıñ. Şimdi bütün soğannı qoyayıq. Lâkin az tuz qoydım ğaliba. Onıñ soñ biz ayrı hamurnı içine qoyacamız. Bilesiñ ne içün, Elmazca? Çünki, au. Otur, otur, Elmaz, otur şimdi. Tuzu al da ver mana, qızım. Tükândan. Oy, yañlış yaptıñız, Nazlı bunı. Onıñ içün öyle çoq tüşti. Endi qalq sofradan, otur yerine. Otur. Sen de otur. Toqta, bir daha çıq. Otur, Nazlı. Otur, Nazlı, saçını da al sofradan. Yoq, yoq, endi biber qoşmaycamız başqa. Şimdi men tuzunu baqarım, toqta. Qıyması bizim endi azır, qızım. Doğru yapa, sen de able qarıştır, men kibi, böyle qarıştır, bütün unları qarışsın, qızım. Şimdi men baqayım, tuzu irisin, tikaranca baqayıq, tuzu yeterli, yoqsa daa kerek qoşmağa. Bir şey olmaz. Sen boldursañ, isteysiñ tatan yapsın. Tuz tikarançıq mına daa septim, tikarançıq yeter. Nazlı qarıştır. Hatice, Elmazçıq, al şalını sofradan. Şimdi men saña baylarım yenge, yahşı qızım? Hatice, bas, bas hamurnı, bas. Hatice, baqayım, qızım, seniñ hamırnı. Ne olduğunu, qızım, baqayım, cancığım. Ver baqayım, ver maña. Tut sen eliñle, tut. Hatice'niñ de endi hamuru azır. Ma sen a bunı yap, toqta. Ma sen a bunı able sofranıñ üstüne able yap. Men sana köstereyim, böyle baq, yap. Böyle yap, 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 yap. Bas al. Baq, yıqılma. Men a bu qalanlarını toplayım. Yahşı. Elmazçıq, qalq sofradan. Şimdi sen de yapacañ. Yahşı. Sen yapacañ qıymasını. Qıymasını başla, begendiñ yapmağa. Hatice, basaysıñ hamurnı. O daa durup beklemeyim kerek, onıñ içün tez ol. Sen sez hamurcuq? Ver Elmazcığa da tikan hamurcuq oynayıp otursın, dur. Çünki ver maña tikancıq tahta. Ma, Elmazcıq, sen de onı basıp otur. Ma. Elim boldurdı. Elim boldurdı, yeter. Azır endi. Nazlı, oldu, içi azır. Nazlı. Oldu, oldu, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Men endi yaptım hamurnu. Endi o çıqaram. Sofraya qoyacamız onı? Yoq, çıqaram. Üstüni çanaqnen qapatacamız ve o tikaranca kerek ne yapmağa, Hatice? Oturmaya. Beklemeye kerek tikarançıq, öyle? Özüne kelecek hamurcıq. Biraz vaqıt turıp kerek özüne kelmeye hamurcıq. Sen kösterecek. Şimdi hamur azır olana qadar biz ise mantı qazannıñ bu tabaqlarını yağlaycamız. Ne içün, qızım? Mantılar pişkende yapışmasın diye. Alıñız birer parçacıq yağ epiñiz. Men size köstereyim bir de. Elmazçıq, ma sen de al. Ma, Hatice, sen de al. Ve böyle yağıñız böyle. Mantılar yapışmasın, değil mi? Bek kadar yaptım. Abiye, aha, baq nasıl Bu da. Siz ma bu su güzelce abını, abını tut. Kerem. Ma bunen tut. Yap. Anne, Elini saq tut ama Hatice. Erer, чтобы играть. Ebet, er yeri yağlı olmaya kerek. Ey, ey, da. Abi. Bu sidi. Da. Şimdi biz başlaycağımız endi. Ebet, endi, endi hamur azır. Şimdi biz hamuru bölermiz. Oldu azır siziñ? Yoda. Benim ağzım. Azır olana qadar mına hamur. Где происходит? Haçayım yaparaq. Ana mende çıkarıp kaldı. Yap, yap, yap Hatice. Kel. Ana be. Öyle doğru yaparsız. Yeter, endi çoq yağladıñız. Endi mañız alıñız episi birer denene. Elmazıñkisi azır, men endi köreyim. Ana bak bir de var. Ber qızım, men alayım. Nazlı, señki azır? Burasını tez yapayıq. Elmaz, sen şimdi hamurcı bol. A bunı yap. Nasıl ögretmiş edi qartana aqılına? Aqılına? Nasıl? Abi olacak. Öyle, öyle. Bas, bas hamurnı. Hı. Ana be. Öyle. Azır. Azır? Mına able. Elmazcıq baq. Böyle. Böyle. Öyle yap. Böyle Tomalacıq yap, kene tomalacıq. Oldu Nazlı, oldu ber qızım. Elmaz, qoy. Hatice azır sende? Ne hazır? Ne hazır? Bir şey olmaz. Hatice azır sende? Mına seniñ hamurcığıñ bekley. Oldu endi, Hatice, oldu. Ber baqayım. Yoq, onda da. Nazlı, nasıl qartana ögretti qızım? Böyle, böyle. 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 Ana, ana be kadar bana oynayıp pek Elmaz Kerek abla mi? Yoq, kerek, kerek sana öyle çoq. O bir yayım olacaq, onıñ içün böyle yap. Elmaz. Yoq, no, öyle yañlış, Nazlı. Able tomalacıq şimdi biz onı balaban yayım açacaq. O da da Elmaz oldu, Hatice, oldu. Ma, hamurcığını yap. Kerek mi? O yağlı elim bir şey olmaz, hamura ketsin. Yap mesela, soñ küçük yayımcıq, soñ balaban, dan balabanca açacağımız. Bu küçük. Elmaz tatakalarına, tatalarına baqıp yap sen böyle. Tatalarına nasıl yapay? Sen böyle yap. Abi. A bu küçük güzel. Bu da baba, bu da küçük. Hepsi yapsın şimdi geleyim bir defa. Bir defa şimdi geleceğim. Ne yapayım? Yaparsın sen. Ne Hangi yapayım? yumurtanın güzel oldu? Elmazcıq baq. Ber mesela göstereyim qızım. Yahşı sen küçüksün. Qartana abi gösterir de onıñ aqlına qaldı. Nazlı, qana göstereyim sana qızım? Hı hı. Baq. Böyle. Böyle. Böyle da. Yaşan anladım. Anladın? Mına seniñ tomalacığıñ endi azır. Baştan küçük, soñ balabanca, balabanca, ince ince, dan incece açacağım. Şimdi men o qural ketireyim. Baba, bu da güzel. Bu da küçük. Nazlı, başla hamurını açmaya. Ma, busunu. Toqta, ma busunu, Nazlı. Busunu ağır olacaq sen açmaya. Ne içün? Çünki baştan kerek böyle yapmaq, kördiñ? Sen unuttıñ endi, öyle qızım, çoqtan yap. Ma, abus- ma, abusunu yavaşçıqtan başla. Tikaran unla ve başla açmaya. Ana baba ya. Qoy oqlanı, qoy qoy, şimdi urarsıñ. Ana yaptım da. Yaptın endi? E ne içün sende tomalacıq able olmadı, Hatice? Ha? Ana bir yapma. Öyle degil mi? Yahşı, sen küçücüksiñ sen. Ana bir. Aha, unladın Nazlı? Aşqım, yavaşçıqtan A başlaysıñ bir açmaya. yapma. Öyle, öyle. Yap, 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 yap. Yoq, sen tomalacıq elmeçiklerni topla ve tomalacıq başla yapmağa. Birinci elması, aha. Sen bu oqlavnı yayıp olamazsıñ. Endi tatanı yırlasın, Nazlı tata. Öyle? Nu, ya ponima, Hatice ölse, abray berip. O oqlavnen ağır, köresiñ. Sen yırlaycaqıñ bir tek Şimdi siz bir-biriñize qalba ögreteceñiz. Elmazçıq, toqta endi tatanı bitkir. Elmaz. Bu bir yeñi türkü, öyle Elmaz? Elmaz, yeñi türkü. İncileri taqayım boynuna. İnci. Jemçug, jemçujnıy bar öyle ojrelye, jemçug demek. İnci, jemçug demek. A? Hatice, sen yayaysıñ, qızım? Nazlı, isteysiñ, a bu oqlavnen belki daa yengilce olur saña. Tak, a bu yayım endi azır? Azır oldu yayım. Baq endi nasıl biz onı kesecemiz, Nazlı, baqıñ şimdi bir daha. Dur, a bunı qapatayıq, o yumşa, qurumasın dep. Sen onı yaydın tikarançıqnı. Na, men de keserim seni. Bir daha yoq. Kesmey, men bir kimsege bermeycem, Suleymanım. Böyle dört köşeler yapacağımız, yahşı, Nazlı? Dört köşeler? Nu, yahşı. Dört köşe ne demek, Nazlı? Треугольник. Dört köşe? Oy. Ne demek? Kvadrat. Kvadrat, doğru. Endi, a bu küçük parçacıqlara bile yapıştırayıq, çoq oğraşmamaq içün. Elmazçıq, dur, qızım, men saña şimdi ögreteceğim, toqta, qızım. Toqta, cançığım. Şimdi biz onıñ içine qıyma qoyacağımız. Elmaz. Yoq, tiyme, bir daha, tiyme, tiyme sen de. Baq, men şimdi ögreteceğim, nasıl mantı yapacağım, toqta. Elmaz, naz ellerni çekñiz. Men söylesem, oldu, soñ oldu. Şimdi daa men demedim, oldu. İşitesiñ, qızım? Toqta. İşittiñ? Bekleysiñ. Sen maña berersiñ busnı? Men, baq, söyleyip durayım añlamaysıñ kene. Yahşı. Sen maña busnı. Begengenini alırsıñ soñ. Toqta, şimdi qarışma. İçine qıymasını qoyayıq. Toqta, aşqınma, Nazlı. Aşqınma. Aşqınmañız, daa çoq yapacañız, qorqmañız. Episini siz yapacañız, biz degil. Toqta, onı daa da qoyacağım. Sen pek kenara qoydıñ, o şimdi yıqılacaq. Bir daha, qızım. Siz kördiñizmi? Men alacağım, sen mısın? Bu balaçıqlar nasıl pek isteyler yardım etmege, siz kördiñiz? Soñ tikaran balaban össeñiz, siz yapacañız bize, babannen, aş. Endi er bir mantıcığa ekişer, üçer dene qoy yağcığını, Nazlı. Tez qoy. Oturma, tezce, Nazlı. Üç tane. Olsun, eki, üç tane, farq etmez. Tezce yap. Tezce yap, esas olan. Üç, ekişer dane, episine yetsin, pek yağlı olmasın. Pek yağlı olmaycaq. Oldu, oldu, bunda var endi, oldu, yeter. Baq endi nasıl biz yapacağımız, dur, a bunı kestik, yarama kesildi. Qorqayım, siz ellerinizni tıqaysız, men qorqayım. Baq endi dört köşe bizde öyle, mına. Ucuqlarnı böyle yapıştıracağımız, baq, böyle, soñ böyle. Anladım. Anladım. Bekle. Toqta, soñ a bunı. Kene bizde boğçacıq oldı, öyle qızım? Boğçacıq oldı. Dur, ber kerek yapmaya tırışma, mantıcıqlar. Soñ a bu ucuqlarnı yapıştıracağımız böyle. İsteysiñiz böyle yapıştırasıñız, isteysiñiz böyle içinden böyle kene yapıştırasız. Biz içinden yapamız. Nasıl isteysiñiz. Episi başqa-başqa yapayıq. Mına, azır mantıcıq. Öyle bilesiñ. Ögünden al, Nazlı, yatma sofrada, qızım, bir vaqıt sofrada yatma. Eñ köşede. Nazlı, ögünden yapıp kelmeñ kerek. Eñ köşeden kerekmey alma. Ögünde qaysı bar, onı yapaysıñ. Hatice, sen de yap, baq. Şimdi men baqacam, kimin mantıcığı eñ dülber oldı. Baqayıq. Kimin mantı? Elmaznıñ mantısına baq. Ana, bilem, baqtacıq. Elmaz, bu ne? Doğru, böyle. Endi ucuqları, a bu eki ucu ve o eki ucu. Baq, selâm aleyküm, balaçıqlar, dey, öyle qızım? Böyle, Nazlı. Ana tili. Baqayım, Nazlı, devam et, devam et. Böyle, soñ böyle. Mına boğçacıq oldu, boğçacıq. Böyle, doğru. Nazlınıñ doğru. Kötermeye kerekmey, çekende böyle çekesiñiz özüñize. Yapanda da tez kerek yapmaya. Ne içün? Hamırcıq yımşayıp, soñ çirkin olacaq. Tez kerek yapma. Elmacıq, dur, sıqma! Ne yapaysıñ? Elmacıq. Yahşı, bu böyle qalsın, dur men seni ögreteyim. Hatice, daa bir kere köstereyim episini. Hatice, bu nasıl öyle boğça? Toqta. Mana boğçacıq. Mına boğçacıq yaptı tatan. Soñ bu uçuqlarnı böyle, toqta, aşqıma, ya da böyle, ya da içine, aşqıma, toqta, Elmaz, toq, baq, diñle meni. Otur güzel, Leyla cançıq. Baq, toqta, men Elmazcıq isteyim ögretmeye, toqtañız. Hatice, baq, mına bu köşesini böyle, bunı onıñ üstünden. Soñ bunı da onıñ üstünden. Mana oldu. Dördüncisini de üstünden. Mana oldu. Soñ buları böyle. Lena. Pek dülber oldu. Endi sen. Şimdi toqta, men a bunı ketireyim, a bunda dizmeye kerek endi, baqıñız. Ögünden al, Nazlı, ögünden al. Al şu ögünden. Nazlı bir şey saylay. Ne saylay? Onda de, Hatice, onda, onda qoymaycam, bunda. Ma sen al bunda. Yahşı, o Elmazcığın mantası, mantısı. Babasına söyler, bu Elmaz, toqta, ma sen qoy, ma. A bu aralardan soñ qoyacağımız. Ma sen, öyle degil, Elmaz. Böyle qoy, dülber. Toqta, Elmazcıq, mına abraya qoy endi. Endi a bunda qoy, a bunda qoy. Yoq, hadi Elmaz, ters qoyaysıñ. Sen endi a bunda, toqta, endi a bunda qoyacağımız. Nazlı, ezip durmañız mantıları. A bunda baq, boş yercik çoqça a bunda, bunda qoyacağımız, Elmazcıq. Oldı, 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 ezip. Hatice, bu ne? Hatice, sen baqmadıñ sana kösterende, a? Nazlı, sen nasıl? Endi a bunı men bilmeyim, bu ne oldı, Hatice. Baqmaysıñ. Şimdi episi birerde dülber mantı yapacaq kelecek. Seniñ mantıçıqıñ. Aşağında söyleycemiz. Bu mantıyı Elmaz yaptı. Nazlı, qoy yerine. Endi devam etemiz. Bir yayını yaptıq, ekinci yayını yapamız, öyle qızım? Yardım et, yardım etsin o da, yardım etsin o da. Ekişer üçer. Ekişer üçer de qoyuñız, men qıymasını qoyayım, tez olsun dep, öyle qızım? Elmaz, çoq qoyma bir dersine. Elmaz. Nazlıcan, yahşı, o yapay, yapay. Üçerden qoy, üç tane say, qoy. Sen bilesiñmi üçece sayma? Ha? Pek çoq qoydım. Elma. Eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz, on, on bir, on eki, on üç, on dört. Yardım eterim, yardım eterim. Nazlı, ya nasıl sen daa bir türküler ögrendiñ? Baq qızım, anda. Ögrendim bir resmi. Bir resmi ögrendim. Yırla baqayıq. Men ellerni yuvdım, anama yardım ettim, babama çakuç ketirdim. Men anama yardım etem, babama yardım etem, em de güzel bu qızçıq, derim oña maşalla. Güzel, maş. Maşa. Dizecen tabağa sen. Qoy abla. Diz, güzel. Nasıl biz dizeriz? Hatice, ne oldı senin yayınıñ, qızım? Hadi baq, abla dizemiz. Toqta, toqta. Sen de qoyacañ, tatañ da qoyacaq, aşqılmaz mına. Men isteyim soğan uje. Soğan isteysiñ? Aşamaya? Ma, bunı sen qoy, ma. Ma, sen qoy, sen. Elmacıq bize qoya, öyle qızım? Men de qoyayım. Diziy daa doğrusı tabağa. Toqta, Elmaz. Ma, busına pek çoq et qoydım. Bir şey olmaz. Qapanmay pek. Qapanmay? Elmazcıq, ma. Ya siz, qızım, bala bağçasında bir şeyler ögrettiler size? Sana şimdi yapayım, berecem, doğru? Sen qoyacañ, öyle qızım? Biz tatanen yapayıq, Hatice hamurını yaya-yacay bize. Elmacıq ise dizi. Men de diziyim. Nazlı da dizi. Onı da yapacağımız şimdi. Hatice, Hatice nasıl oldu senin yayın? Ha, qızım? Ögren, ögren. Ya, öyle işte ki, yayıp, yayıp, hamurnı açıp, açıp ögrenecek, öyle qızım? Birinci ke hliş olur, tomalaq, öyle qızım? Ekinci ke degiz olur, öyle qızım? Oldu, devam etemiz. Balaçıqlar, şimdi biz yaptıq mantıları, endi dizecemiz qazanda. Soñ biz oları qoyacamız ve pişirecemiz, öyle qızım? 40 daqqa pişirecemiz ve mantılar azır. Mantı qazanına qoyamız. Suyunı biz endi ocağa qoydıq, o qaynasa, mantılar qoyacamız, 40 daqqa pişirecemiz ve mantılar azır.